tau has tas yog ib qho puav pheej nkawd peb qhab tus nyaj no yuav coj mus, ntxhais no coj mus peb nyaj xwb me ob tog xwb. Txwv xu txheeb yog ntawm tub tau seb puas muaj dab tsi los puav pheej. Puas muaj dab tsi los ib yam kom dab tsi los puav pheej. Yuav muaj tias meb tus sawv ntxuv, sawv ntxuv qha rau. Ces li ntawd ces qhov no txhais tau tas tub tog muaj ib qho li los puav pheej rau peb sawv daws kuj tau tas puab qhab tus ntxhais no coj mus puab li nyab lawm no. Tau meb tus tau. Vim puab phab kws mus ob tug, wb cog lus tau mus vaj ntxwv hab pawg ntseeg hab ob tog nam txiv kwv tij neej tsa hab tub puav pheej lug cog tseg.